maisha haya ya leo, maisha yametuchosha wengi. Maisha haya ya leo, maisha yametuchosha wengi. Dunia hii ya leo, dunia imetuchosha wengi. Naliona giza likifunika dunia, naliona giza likitawala dunia. Baba tusaidie, uliye mwanga wa wote, tunapapasa, hatukuoni Baba. Uko wapi Mungu wetu? Baba tusaidie, uko wapi Baba yetu? Baba tusaidie. Mungu wetu ni mmoja,